Old Ulfric, gick im Hauntown, wo der Wacken der Unfahrt. Wie wenn wir kein, über die Deine so sind wir. Bei der Aktion kommen wir bestimmt essentiellen Material, das der Erspassungsteil mit Race Learnings abbreiten zu Zuspruch. Zum Menhütter haben wir ihn, weil ihn neben ihr fließt. Den fünften internationalen Camp in Open Cup startet im Morgen. Wir haben vorbereitet den Auftakt mit Fokus auf die verschiedenen Nationen, da hat die Zeit ist der neue Jahr. Willkommen zu Race Running News, Klocken ist ca. 21 Uhr. Guten Abend. Onsdag war alle Campens aktive Organisatorer og hjælper på udflugt i København. Turen stod på kanalrundfart. Redaktionen har dækket den årlige udflugt. Før har man troet, at racerunneren blev opfundet i 1989. Redaktionen er dog kommet i besiddelse af hidtil ukendte klip fra 1930'erne, der sætter spørgsmålstegn ved racerunnerens oprindelse. Klippet viser den berømte stumfilmsstjerne Rasmus Rapplin.
15th International Cup, en Open Cup, starter i morgen kl. 10.30 på Frederiksberg Stadion. Som optag til stævnet bringer vi her et portræt af hvert deltagende land. Gamma. Jag kommer att loppa. Tjena. Vi är ett år. Hej, jag heter Marsten. Jag är 20 år gammal. Jag kommer från en boj som heter Klagsvöld, som är lite för dig. Jag är tyska rejsen och går i 8 år. Ja, jag är dammarsten 100 meter och 200 meter och 400 meter. Og det som satser mest på er 100 meter. Grunnen til at jeg ikke reiser henne til er til å få til en chans til å få posisjon og bedre om funksjonen. Og jeg holder også når reiser henne til mange klare og rett og lenger høy. Det er en del utfordring for chansen. Framtiden i reiser henne. Hon hade ju själv hon sa jag öle jag så ut. Tror att vad det finns nu vi har han plats där här. Han är ganska öle jag på det där och ganska öle jag på att få det fram och för jag. Det var så vi får då. Sen var vi blå nu. Gavin, I am 10 years old. I live in Scotland and been practicing race running for 5 years. I compete in 100 meters, 200 meters, 400 meters. And the 800 meters, and I would like to compete in the 5 kilometers as well. I chose to do race running because I thought it would get me more active. Race running gives me freedom and speed.
26 år gammal, ska fylla 27 snart om cirka några veckor. Har tränat race running sedan 2003. Och det här är åttonde gången som jag är med i år. Och jag, än så länge så har jag 4 medaljer i priset. Och jag ser fram emot de utmaningar som finns. 400, 200 och 100 meters. Så att räkna inte så mycket med medalj. Men jag hoppas på en bra placering. Det viktigaste är att inte vinna, det viktigaste är att man deltar. Och sen är det att ja, man får en lärdom också om man gör ett misstag också. Tack så mycket. Hej, jeg hedder Rasmus. Jeg er 19 år gammel. Jeg bor i Helsingør, og jeg har dyrket race running i 8 år. Hej, jeg hedder Britt. Jeg er 25 år og kommer fra Danmark, og har løbet race running i 2,5 år. Hej, jeg hedder Helle. Jeg er 17 år og kommer fra Aarhus. Jeg har dyrket race running siden 2006, og jeg dyrker det, fordi det giver mig en følelse af frihed. Jeg blev meget, meget stærkere fysisk og fået et bedre helbred. Og jeg kan også rigtig godt lide idræt, hvor jeg bevæger mig rigtig meget. Så jeg kunne egentlig ikke forestille mig en anden idræt at dyrke end race running. Tidligere i dag blev hjælpere og organisatorer udfordret til stafet for race runner. Tak fordi I kiggede med. Ha' en god aften.